Kafer decót dóro na. Bouwe zamair hotá no maner, din mote, córiyot mote no soler. Hijab goitté hoór, forda goitté hoór. Te bouwe ín no maner, no maner de ek talak, dui talak, en hoi talak di. Ya age ekbar dir, ya ekbar diye talak, kintu duibar hoiye, talak, talak, en hoi dui talak hoiye. Te mosala yián córiyi nukta. Ebar zehón bettú estemal giyói zargói, yiánolla bóli añí Islamik onuzayi ibáre estemal ín gorá foijjé dé. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sar. Tair sóalor kúlasa óilde, miya bibi hoijja bazáiye, noya noya biya gorí ekbar talak uggwá dil. Yar baade aiyóre, ya tará, yani foreign decór mazé, kafer decót dóro na. Bouwe zamair hotá no maner, din mote, córiyot mote no soler. Hijab goitté hoór, forda goitté hoór. Te bouwe ín no maner, no maner de ek talak, dui talak, en hoi talak di. Ya age ekbar dir, ya ekbar diye talak, kintu duibar hoiye, talak, talak, en hoi dui talak hoiye. Te mosala yián córiyi nukta nazare keén óibo? Ehón añára muntun añárar muhtaram sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añárar aziz sualor juwab. E mosala yiánor mazé, awwalan, talakor mosala ahle elmor mabainor mazé ikhtilaf. Lihaza talak diya foille kazir dorbaror mazé zaiyóre talak diyo. Onora rasta gát ziyót tiyót nizor bibi aindóre onora talak di no félaiyo. Bou biccác, beci guccát tái, hoijja toijja bazai, ene tene. Zodi talak di félaiye de óile mottor fouran ulama ottún, mufti ókkolottún onora mosala zani félaiba. Mosala zaniba. Buijjó né hotá? Foila óilde ki, talak diya foille kourt kacarir maiddome, bisaror maiddome diba. Bicác, kafer decór mazé musolman kazi nai, bisar asar hoçé dibo? En ten óileyo onora talak íba, yani, bou biccác diya foilleyo, di félaiye de óile, fouran ulama ókkolottún cisiyan zañci sai fariba. Iya, mashallah, netor zomana, duniya develop óiye, ulama ókkol loi zugazug goitte, mosala masail fusar loite, beca beci asan ói giyé, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Toi hotá óilde murubbi ókkol, hakikotor mazé talakor mosala ín zette ikhtilaf. Mone goron, one hoón de ki, sail babore hoidde, añár báiye zibáye sual goijje, onor sualor juwabor mikká ruju diya. Juwab dibolla saidde onor sualor. Añáttu ekkán sorde mikká malic, onora maf gorí diyo. Awaz gom gorí foriskar no óileyo, incállah, aste aste awaz saf ói zaibo goi. Yián to hoddin age aró beci disturb accíl. Onor sualor juwab dibolla saidde añí. Masalan, one yar age ekbar goçagoçi di, aró Rohingya hotá ma goçagoçi hoó deri, goçagoçi di talak uggwá dila. Buzilam. Hal one talak donor baade ulama ókkolottú mosala ín fusar loiyo? Tottú fusar lowa foribó. Talakor mosala ín beci kothin mosala. جدهن جد، هزلهن جد. Yián tui thattai gorí zodi talak dile talak ói zaibe. Ene gom gorí dile foribo. Rastat talak diye foribo, górot talak diye foribo, mosjidot talak diye foribo, telefonor maiddome talak diye fori zaibo. Talak íba endilla asar gore de talake ekbare, yani, sedi zagoi. Zeén goribo tumi ekbare mockari gori hoileyo fori zaibo goi. Etolla tumi zette talak diyo, talak uggwá, e thaimor mazé One ulama ókkolottú fusár loila né náki no lo? Onottú fusár loide kiyá? Añí onore buzái. Masalan, one talak uggúa diyo. Talak íba abbar ze hono, yani, forik, ulama ókkolor mabainor mazé talak íba roji hísabe talak, ek talak íba tuáñr maiya bouwor talak, ek talak, ói hísabe íba ki óibo? Mutallaka, talaka wahida. Kiyólla? Ulama ókkole ektelaf goijjé de hon cizot, tuñí ek alfaze ek boithokor mazé tin talak dile ek talak roji óibo. Baaz ahle ulama hoódde ki, tin talak óile tin talak wake ói zaibo, halas. Hatta ki aimma arba ettefak ciz yiánor mazé. Jumhur ulama hoilé, tin talak óile tin talak ói zaibo goi. Tui thatthai gorí hoilé hoógoi, gom gorí hoilé hoógoi. Zeéñtte tui talak uggúa hoiyó, íba ek talak fori giyé. Te ehón ektelaf goijjé de ulama ókkole talak roji udda bayen. Jumhur ulama hoódde ki talak tin talak óile tin talak ói zaibo goi. Ulamaye muasirun hoódde tin talak gorí ek talak roji óibo. Iddator bútore tuñí ijazot gorí faribá. Ei masala yián buzáibolla saidde. Tuñí ulama ókkolottú fusár loila né talak uggúa di. Kiyólla Allah subhanahu wa taala Kuran Córif or mazé formar, "الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان." Mumtaz, one talak uggúa diyé de bála óiye. Ke talak goríba dufa dufa de de. Tui Kuranor ayat hísabe tui talak diyé bála óiye. Talak uggúa diyé de. Kintu mala maiyafua íba ek talak ikká maiyafua hísabe óibo. Tóile eçé hotá asé de ki, tui talak donor baade iddator bútore rojaat gorí fela fore de masala yián ulama ókkolottú fusár loibolla hoódde. Talak uggúa zeéñtte diyó, tuñí iddator bútore tuñí bibire tuñí rojaat goillá. Ek talak ikká maiyafua hísabe tákil. Amattá honódin goça gorí diyó de, ya zendilla diyé, ek talak, dui talak hoiyó de ya. Endilla talak amattá arekbar dila. Ya dui talak fori giyói maiyafua ya. Kéyal goijjó né? Talak areggúa baki asé. Te tuñí areggúa talak dile, ekkore maiyafua íba, "فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره." Ei maiyafua íba areggúa nekahe córi hísabe biya gorón sára zouja ókkololla halal no. Tóile zodi bobiccac tuñí iddator bútore rojaat no goró, dóro, talak uggúa diba de. Ba talake bainuna sugra ói zaibo goi. Tajdid akd gora foribo. Iddator bútore rojaat zodi no goros de óile, tuáñtte tajdid akd gora foribo. Goijjíla in, talak uggúa diyilam de ze, en hoibo né. Tui hamin goijjíla né, iddator bútore rojaat faa giyé né, ar no goró de óile tuáñttu tajdid akd gora foribo. Noiya mohorana di, cahedain, goba, dua goba loi, woli ulamar loi. Akd nekah lazim cúrut in faa foribo bekkún. In goijjíla né. Tuáñttu fusár loi diye. Iya etodin baade hoódde talak, dua diye, talak, talak, ek talak, ek talak, ek talak, dui talak, en hoiyóre talak dua diye. Tui talak, tui talak, en hoi dibar gorí hoiye. Hono osubida nai. Tui tinbar hoile goi, sairbar hoile goi, zeén hoiba hoógoi, talak uggúa foribo de. Tui ya tui hotodin baade hoódde fusár loi de ulama ókkolottú na. Naki hoódde, deri ói giyé goi. Te tuñí talak donor baade tuáñttu iddator bútore rojaat gorí fela foribo. Hoódde huzur, one in Arobi hotá hodin hoó, iddator bútore rojaat, rojaat hodin ki? E beca beci maincé rojaat hodin no buzé, iddat hodin no buzé. Biya cádi loi songsar gorer, zindigi gorer. Are ki hoiba baba de ókkole, in keén óibo de añárar koum añára buzí no fariba niki? Maiyafua mace mace macik hoó de no né. Doura cahariya hoó de no né. Eiba tinbar haiz aiyé foijjonto, tinbar doura aiyé foijjonto, tuñí bibire talak donor baade tuáñttún mojal táke de, tuñí bibire rojaat gorí fela fariba. Kéyal goijjó né ki hoiyí? وبعولتهن أحق بردهن في ذلك. Motolob tuñí iddator bútore bibire tuñí rojaat goillá. Ói, añí tuáñre rojaat goillám, kissú hadiya tadiya dila, talak donor baade eriya. Ei tin haizor bútore ze hono thaimot, iyanore iddator bútore rojaat buli hoó Arobi hotát. Endilla goijjíla né? Yá tuñí tolak diyó de hotodin óiye? Te tuáñr iddotor bútore tuñí rajaat gorí félaiba. Goillé, tóile tuñí foóila uggúa tolak, yá uggúa tolak. Dui tolakká maiyafua giyé goi, ar uggúa tolak baki asé. Íba dile tuáñr bou hañsé tuñí zai no faribá, tuáñr bou ar uggúa cámi biya gorón sára. Biya gorí baade íba zodi honódin goçagoçi di sári félai de óile, iddot guzari baade tuñí biya gorí faribá abar. Yá hísabe abar goríkka, ar eçe hono mogór asé de goríkka, in héyal goríba saiyó. Eçe inor maze tolakor mosolar maze beca beci mosail ókkol asé. Hál tuñí tolak dibar somot maze, en tuhuror maze, de tuhuror maze mil milap no, miya bibi. Ende in fa giyé né, zodi no dile tolake bedi zaibo goi. Hái, doura cahariya, háizor obostár maze tolak don, tolake bedi, nefasor halotor maze tolak don, tolake bedi. Tui in ektin zano, etolla hoódde ki, ulamar dorbarot zai, muftir dorbarot zai, kazir dorbarot zai, sára foille sáribo. Ere ene bou íba zendilla biya goitte zedikin kanun kaida asé, tolak dite zedikin kanun kaida asé. Te khulasatul kalam, one hoiyé de, one sual hísabe, tuáñr bou íba dui tolak, duwa tolak fori giyé goi, zodi noya noya aiyé, iddot zodi baki asé de, tuñí iddotor bútore rajaat goríba. Zodi no goró ni, tajdid akd gora foribo. Noya gorí akd gora foribo. 3 mac, yani tin haiz fara gile goi. Ar uggwá talak baki tákibo, íba dile tuáñlla buli bou íba ki ói zaibo goi? Ekkuwar to biya gorí no fariba, íbar ar biya udda gorí no fariba, gorí fariba, ar uggwá maincór sáte biya goródde óile ere. Tui íbar dhake zai no fariba. Tuáñr bou hísabe no tákibo, íba sára ói zaibo goi ekkuware. Íba bain ói zaibo goi. Buzó né? Tóile yá dui talak giyé tuáñr bou olla, saiyó hotá uán buzaibar sar bar bar. Iddotor bútore rajaat goríba. Rajaat no goró niki? Tajdid akd gora foribo. Acá gorí eddur foijjonto ono sual asé. وهذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.